disallowance ki lalwa permet le lider de lopozision oubien lot parlimanter depoze. E an plin dan kriz, logmantasion de bann prodwi petrolie, parski nou kone kouma sa ogmantasion la azordi inn dezoriant tout lapopilasion. Ena enn deba dan pei azordi, e ena enn koumans dernie, di lider de lopozision sur le mem tem, e le gouvernman, le minis, inn vinn zistifie kifer dapre li, ti bizin sa ogmantasion la, ti inevitab. Donk, le deba ti pou pourswiv par sa motion of disallowance la, me nou, azordi, dan enn obskirite total, nou pa kone donk kan pou ena sa motion of disallowance la, e kan lopozision pou kapav revinn de lavan pou vinn exprim so mekontantman, so protestasion kont sa desizion ki gouvernman pran konsernan ogmantasion di pri lesans e di diesel. Donk, tousala, se bann anpietman kont lademokrasi parlimanter, dapre nou.